Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Budi Saputra dari belakang 67. Di sini saya akan menjawab dari soal 1 dan soal 2, yaitu soal 1 untuk mengeping IP pada PC. Sebelum itu kita siapkan terlebih dahulu untuk bahannya, yaitu akses point dan PC sebanyak 2. Setelah itu kita atur WiFi-nya terlebih dahulu pada port 1, SSID kita ganti dan sandinya kita buat. Setelah itu untuk PC-nya kita ganti dulu. Untuk port ini menggunakan PT host NM1W. Setelah itu kita masukkan juga untuk SSID dan passwordnya. Untuk PC yang satunya sama seperti itu. Terus setelah itu sudah menyambung, maka kita coba untuk mengirim. Sebelum itu kita ubah IP-nya dulu. Nah, seperti tugasnya, untuk IP-nya kita kasih NRP belakang. Nah, saya NRP belakang 67. Maka di sini saya menggunakan IP 192.168.67.2. Setelah sudah, mari kita coba untuk mengirim. Kita pilih command prompt, kita ping terlebih dahulu. Setelah di ping, kita ping lagi dan masukkan alamat IP 192.168.67. Nah, kita akan mengirim ke PC 1. Itu kita terakhir 1. Nah, ini berhasil terkirim ke IP PC 1. Setelah itu kita coba untuk PC yang satunya apakah bisa mengirim juga. Kita pilih desktop, terus command prompt, kita ping terlebih dahulu, kita ping lagi ke 192.67.1. Nah, ada kesalahan mungkin di IP-nya, lupa saya. IP-nya, oh ini yang 1. Oh, tadi kebalik. Ada 192.168.1. Nah, kita ping dulu ternyata 192.168.67.1. Nah, berhasil terkirim. Nah, ini untuk jawaban soal nomor 1. Nah, untuk selanjutnya kita akan membahas soal nomor 2, yaitu saya menggunakan sensor motion detector 2 dan smoke detector 1. Di sini cara menyambungkan sensornya yaitu dengan pilih IO config, pilih PTIO NM1W, setelah itu pilih config, setelah itu pilih IoT server dan home gateway. Lakukan seperti itu pada semua sensor dan aktuator. Untuk smartphone kita hanya memilih nama SSID pada home gateway. Jadi pada home gateway terdapat SSID. Nah, SSID ini kita copy dan masukkan ke smartphone. Setelah itu kita coba seperti rule pada soal.
Kita coba untuk sensor 1 on, sensor 2 on, sensor 3 off. Nah, maka output mati. Setelah itu kita coba kondisi yang kedua, yaitu input 1 on, input 2 on, input 3 on. Kita coba terlebih dahulu. Nah, untuk output keadaan mati. Nah, setelah itu kita coba keadaan yang ketiga, yaitu untuk sensor 3 on, sensor 2 on, sensor 1 on. Kita coba, kita nyalakan sensor 3. Nah, maka aktuator akan mati. Untuk keadaan terakhir, yaitu input 1 off, input 2 off, input 3 on. Kita coba langsung ke input 3, kita on kan. Kita tunggu terlebih dahulu. Nah, untuk output menyala. Nah, kita matikan. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.